Bagi masalah yang dakwah kepada, yang seru kepada Allah itu na beberapa martabah. Jadi, biasanya na martabat nyang ka geutafsir bunoe muadzin saboh, na martabat laén. Yang pertama, martabat yang pertama, al-ula, yang pertama adalah dakwah anbiya di ateueh alaihi salatu wasalam ilallah bil mukjizat, wa bil hujah, hujah dengan hujah-hujah, dan wa bil burhan, dan wa bil saifi. Wa hadhihi martabat lam yantafiq li ghairil anbiya. Nah, dan nyan beurukon nyan dakwah anbiya kepada Allah dengan mukjizat, nyan hana jicapai ngon peue, nyan hana martabat, hana laén selain daripada Nabi, hana jicapai tingkat nyan, saboh martabat. Kemudian martabat yang kedua adalah martabat yang kedua dakwah ulama kepada Allah dengan hujah dan burhan fakat. Nyan hana peue, hana ini tu kan. Martabat nyang keulhèe, dakwah mujahidin kepada Allah dengan peudeueng, yaitu mereka itu yang jihad oleh mereka itu akan kafir, sehingga jipeutamong oleh mereka itu akan demikian kafir, mereka itu kafir dalam agama Allah dan taatnya Allah. Nyang peuteumpat martabat dakwah nyang keulhèe. Martabat nyang peurokon dakwah nyang keupeuet adalah dakwah muadzin kepada seumayang. Maka bermula mereka itu pula, itu dakwah kepada Allah, artinya kepada taat Allah. Ya. Nampak nunggu.